ताबीरिबा खुदिंगमकपु वारी चफु चैनल असिना इकाई खुमनजरी तारामना ओक्चरी हौजिक लौबिरसि nganba maibamgi thabum tara hairiba wari asigi tara nithoi suba episode mathangi ayukni thoibi tumba hogatuna mamang thongdu tapna hangdoktuna sumangromda thoglei sumangromda tapna tholokku matamdadi tawriba phibamdu ubada thoibidu mamit usinduna kanna lawi mana adumna kanna lawbadu ubada yumthangnabada leiba imungi misingnasu makhoi tamna laklami gate tagi kaidore ibema haina haiba loidingaida sumangda leiribadu ubada makhoi su haipet khangami masadu ayuk oijarabasu kirami mathang pau taraduna makhoi gi yumda mi yamna tilami police laktuna asibadusu lokhotpiki sakisu paudu taraduna masu laki leiriba mawongdu ubada masu yamna kirami masadu khara kirap tawi thoibida wa hanglami kamdongna toribano toktoksibo ngarangna aiginuba ngasina nabung amo handak torukliba mayam sibo karino torisibo thoibidu mabungbo kauduna kapjari mayam changdana iboholge mathau mangamsu ningthina pangthoke sakhi masada yamna chingnarami ma hinglaroi haibasu masana khangjarami mana phana chelabasu kaidonungda hinglaroi haiba masana khangjai sakhi masadu ongduna adum lei machaga magasu kaya wa ngangnadre sakhina yamna talibasi numidang yorakani khanbadani matamna sum purakpana numidang su tasilakle thoibisu mayumda mani hoiga tawduna laikre sakhi su magi kaga rabai ki kaga khara lamne numidangi chak thomluduna masagi kada tumba changnakre ngasidi nahan khaiga manadaba thodok sing torki hui singsu kanna kappagi khonjal kaya taraklami uwa singsu nungaina haina humna sanari sakhi ki kada thaliba maidusu putpa mutli asumna tawrambadagi handakti tasengna mutkre sakisu mai mutkre haiduna phone flash adu thanduna mai khet ka candle ka thiri flash ki mangal duda mi ama chatki badawna tawbudu saki haipet oi magi kagi thongi padar aduda amuk miyoi amagi mami tabadawna leiba adu amuk oi saki imung duda masadu kibana lore masagi kada chatki haiduna thongdu hangdok ki tawi adubo mapalomdagi lon sinduna lerami ngayak leraga nupi amana thawai tana nokpagi khonjel ama taraklami sakhidu masadu pakhatpana loire sakudaba saktam amana adumna torpada kari ki kiroi sakhi yamna kiraduna koilau lawi nang kanano haina kanna lauri sakudraba saktam tu tamna laujai haibagi wani kaidau nungda pharakpa leite hena akibagi masak warake sakhina asum hairaklami saktam udraba thawai aigi imangda thonglao aduga wari sanase nangi na tawduna aingonda hena akiba ohele asumna hairubadei mami sami sakhi ki mamangda uholaki sakhi adumna mamangda tholakpaduda masadu khangna khongpham khara maninghale sakphamduna asumna hairaki aibu khanglibra sakhina memsa aibu amukta ngakpiyo ai nangonda yamna lankre aina tawkiba mayamdo ai lankre nafamda aibu amukta ngakpiyo memsa ai nangi nanemne aibu amukta asumna wa haiba loidringai taningde phatabi asumna lawaki nangna maram oiduna ngasidi ai amade isasu punna setna khaina haledana aduda natana aigi nupasu ngasi phawba aibu thiribani haiduna ka manungduda kaptuna leliba masi pumna maksi nangna loin thokan manatra matamduda aina nakhong konduna ima nasu namaubu amukta nungsibiyo haina haikiba mayamdo aina tawbiganu haiduna hanjan haijakiba natra aduga ngasidi nangi saruk yorklaba matam sidana nangbu kanbiba nangbu kana laktuna kanbigi yengo asumna haiduna memchagi tamthiraba sakpamda olakhanke sakhi matawdu ubada ima hairamnaga
masadu gyan takidre masadu thamaiduna memchagi thawaina mapalomda puthokre sakhi masadu gyan tajade lambi duda adum chale masadu kari tawre haiba karimta khangjadre yumdagidi khara lapnadi thoklakle asum lakpana mafam ama yausilakle khara chatlaba tungda atongba mafam amada nesilubadagi khongpham chahudaduna masadu laimaida tusile adumna tawrakpada sakhidu wakhal tarki masadu gyan tarki adubu masadu koilei leiduna yenglubada mafamdu man hana chatkraba mafam amadi oi adubu masada kauthokibadona ningsingbada khara warami mamaidu sum leithorokpa matamda magi mamang oirapna atongba ama leiribadu sakhina oi madu ubada memcha hatkiba mafamduni haiba sakhina gyan tarki ngasidi aigi aruiba numit oire asumna haiduna khuru kunthaduna ai lan khre haiduna kanna kapjari mana adumna tawringai matamda maninglomdagi kanagumba masak udaba saktam amana kanna ilaki sapuduna kankibana sakhi mana leiriba jagadudagi khara mamang oirapna tai mana taduna leiringaida sakphamdi udaba nupi amana akibagi maungda khagna nokpagi khonjel ama taraki sakhidu upsillaga tarambadagi mamaidu khonjel adu tamna yengakhi adubo kanasu leibu ude masadu tapna hukatuna akiba amaga loinana kari tawrakadagi khanduna koyeng yengi mana adum leiringai matamduda mangondagi khara sathoklaka leiba atongba mafam adudagi nupi amana nahiyabagi khonjel ama tapna taraklami khonjel adu sakhigi manak tamna tapna naksilakpadungna tawi akoibada leiriba uwasing nungsit sitana haina humna sile huisu kanna kapri khonjel du taba ngamdraduna sakhi memcha ai yam lankhre haiduna haijari aigi aroiba matam lakle haibasu ai kangle kayam koina aibu otkigani matangduda nonglei nungsit kanna sile nongsu tapli tarakle sakhi masadu hingpham leigadra haiduna akoibada koyeng yengli mafam somda chelage khanduna chenki mana khara chenbaga tungda magi mamang oirapna angang ama leptuna mangonda yengduna kanna noklaki amaromda amuk chenge tawbada memcha leptuna lerami sakhi mama machagi mayaida akiba sakpham amaga leiribadu ubada mama machadu kanna noklami khonjeldu taba ngamdraduna manakong anidu makhut aniduna mensinduna koilau lauduna khangjarami hausikti sakhi mamangda memcha amadi machadu punna leplare aduga sakhi bu ot neiba kaya tawki sakhi du masadu awa chaina kaya khangduna lerami nongsu sapu kanna tarkle nong maraktuga sakhi masadu sitna sum chalami mana mamai haipet haigalakbada magi mangda atongba ama leiribada ui madu ubada memchabu hatuna phumkhibani haiba mafamduni khangjarami madu ubada maning haipet hale magi tongda karigumba posak amada thengjinbadu khanglami sakhidu mamai haipet thangatuna yengkhalami maduda sakham kairaba memchagi akiba sakhumdu onduna lerami magi tongdagi amuk sakham kairaba yengbada hainadraba angang ama thoklaktuna sakhina illiba phi aduna sakhigi khauri da lakatuna hatki magi thawai yaudraba hakchangdu ubada memcha kanna nokli amuksu ningamdana kapjari masadubu pamduna nungsina chupi matamduda taramba nungsu lepkre silamba nungsisu karimata tawkhidre sakhi memchana phumkiba mafamdudagi khara sathoklaga thawai yaudraba hakchangdu laimaida tadun lewi mama machadu mami shamkre nongalakpa matamda rabai mangonda phamdun leire aduga mama bu kanna kausei adubo paukhumdi pirakte rabai machinda sonduna mamagi ka tamna laklami hausik phawba haukatrisibu aikoi masibu masa ngamdraba jala haiduna ka du tamna changlai aduga mama bu kaugi tawbada matamduda phamungduda mama leibu ude rabaina aikoi imasibu haukhra malena
asumna haiduna mapa lomda amuk thoglakami matangduda makhoigi thongal lomdagi nupa macha ama taping chen sillaktuna asumna hari darabai noi mado khar songba lambi gi nakanduda tadunu lehore nang kauru sona lakpani rabai paudu tabada kariba asumna haiduna nupa macha dugo punna lai asumna lakbana mafamdu yore mamagi oiramliba fibamdu ubada rabai mamabu konduna pendana kapchai mamagi thawai yaudra hakchangdu mayum tamna purakle thoibisu pau taraduna masu laklami sakhi gi mathau mangamsu ningthina pangthok pikre asiba imungduda leiramba mi singsu tapna hanakre thoibina rabaida asumna wa hiraklami ngasi asiba imungi naha khara lekpa lakpado laktrasu yarani haikro rabai yamna ngakna kaigino adudi itumta lekpa yaroye aduga thoibina wari pumba kona haige amukta haiko haiduna giri taklami rabai upai leitriduna mayam telliba adhomda onsinduna ngasigi nungdangda yarek naba lakpa nupa macha kharadu yumda adum ningthijana pothaduna leibiro haiduna haiki ahal amana asumna amuk khumlaklami ibungo madubu yagadrane nangbu kiroidro rabaina mama kashu tawroi asumna haituna laikre mayamsu yanaraduna leirami pulamba misingsu tapna mayum hankibana mafamduda kanasu leitre leiriba haibabu thoibi amadi rabai kakta mangaire rabaina kari wano thoibi karigino nangna nungdangsida yarikadaba misingsu nangna lakanona punna haikre kari leirge thoibina ingna tapna asumna hairakami numithangda lai khurumgadaba lei adugini ado aisu chatlage horen numidang wairam ahal amaga punna laklage asumna hairamduna thoibi mayum tamna chatkre rabaisu adum lehore somdana thoibi gi yumda maibadasu numidang wairam ngaiduna lai khurumbada changadam polamsing punna langduna lerami ngasi asi purnima numitni thabak pumba ngasigi numitsida loisingadoribani haiduna numidang wairamsu yausillaktuna ahal aduga thoibiga punna rabai gi yumda laklami aduga rabai su kokthokduna wari taunarami rabaina thoibi ahal asina kanano aidi hana ukidre thoibina maibani oza maibasini aikhoigi lai kurumdose rabaina kari laino handak tawruliba mayam sigiro thoibi ing tapna paukhum pirai memchaki wahi tu tabada rabaina yamna khangninga hayo memcha kaidore memcha kadai de leke thoibi amukta haibiyo tanja tuda maibu aduna asumna hairaki ibungo memcha ngasigi taibang pansida leitre masi pumba nangi ima pabana punna sinduna tawkribani maraktuda thoibina asumna amuk hairaki masigi wase ai kona hairaki lai kurumba siloibuga maibaduna amuk ngasisi magi aroiba numini mana lairam lenda chatpa ngamdana leiribase mathau mangam loidabagini pumnamak loisilage masu nungaina leijakhinaba wahi singdu tabada matam koina thiba phangkitraba magi nupibu sina leirambagi paudu tabada rabai yamna pendana kapcharami magi tawriba phibhamdu ubada manakta leiriba maiba amadi thoibi makoisu yamna nungairamde haina lai khurumba pungjasu yausillaktuna maibaduna lai khurumba hokre adubo rabaiti mamittagi pi tabadi lepte magi mataudubo thoibina themjinbiri ngaiak leiraga makhoigi mamangda mami sami angouba phijet leitengba ama thonglaki rabai madu ubada memcha haina kanna kauduna chensinge tawbada maiba aduna yaramte ibungo phingat kano tapna taw nang magi manakta changba yaroi rabai memcha da yengduna pirang kaya thingba ngamdana chengtharage memchana ingna tapna tamo rabai asumna haiduna masu kaple memchana wa makha tana asumna hairi nangnati aibo kaidonungda ubide aina nangi nafamda kayarak laki nangki na tawdu ubada aina hena wai nangnadi aibo adum thiba phangdrabada nangi na tawdu ubada aina kayada kapjakhiba nangna aibo kayada nungsi haiba ai khange
ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯆꯠꯂꯒꯅꯤ ꯃꯊꯪ ꯃꯄꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯁꯤꯀꯣ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯄꯣꯛꯀꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯇꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯔꯥꯕꯩ ꯅꯪ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯒ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯖꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯔꯥꯕꯩꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯆꯠꯅꯕ ꯑꯩ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯔꯥꯕꯩꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯔꯥꯕꯩ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯨꯀꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯆꯥ ꯅꯁꯨꯗ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯜꯂꯨꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯥꯕꯩꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯂꯤꯂꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯤꯟꯒꯦ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯔꯥꯕꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯗꯥ ꯔꯥꯕꯩ ꯍꯟꯗꯛ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯏꯆꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯏꯆꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯔꯥꯕꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯃꯔꯥꯜ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯇꯌꯥꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯧꯊꯨꯅꯗꯨꯅ ꯏꯆꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯗꯨꯁꯨ ꯏꯅꯦꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯒ ꯂꯧꯊꯨꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯏꯆꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯗꯅ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯩꯅꯤꯡꯕ ꯀꯌా ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯆꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯅ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯅꯤ ꯈꯟꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯠ ꯅꯩꯕꯤꯈꯤ ꯏꯆꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥꯁꯨ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯥꯡꯈꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗ ꯑꯣꯠꯄ ꯄꯦꯜꯂꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯊꯥꯕꯨꯝ 10 ꯐꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯁꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯈꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯐꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯇꯧꯈꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏꯇꯕꯨ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯗꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯕꯣꯏ ꯉꯝꯗꯕꯣꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯖꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯈꯤꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯏꯅꯦ ꯁꯈꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯏꯆꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤꯗꯕꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯔꯥꯕꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯤꯖꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯔꯥꯕꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯔꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯨꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯥꯕꯩ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯕꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯩꯄꯨꯟ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯧꯅꯨꯗ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯈꯤꯕꯁꯤꯅ
asumna haiduna sumangda mama machadu sanari matangduda rabaisu tholaktuna masadu makhoi punna harau tayamna nungaina harau harau machagi kumhaidubu yengduna laikre makhoi gi mataudu ubada lairam lenda memsa su machaduga mama mapagi nakta nungai yaifana harau harau nukminna duna laiki